Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asón mor ador Ruáingga baf báil? Acá gorí onorá beggín bála asón. Allar rohmote añí bála así. Añí Muhammod Rofik, Arusu Official News or torfóttun aijja onorár muúntu ekkán cóñço mikká message loiyóre házir óilam. Toi message gán ki buli hoódde ekkána gorí kiyal gorí fúnon. Goto kissúdin age zibá maramari óiye, Arkan Army loiyóre, añárar Ruáingga guruf loiyóre, ibát mazé becá bicí maramarir mazé cámil accíl dé ARA edde Islam Mahaddua. ARSA edde ARSU cámil engorí no accíl, kintu ítararé maijjé, ARSA edde ARSU re maijjé, lekin cokto gorí mari no fare, karon alhamdulillah ARSU edde ARSA zibá asé Ruáinggar gan guruf, iín ekটু mutamuti oinno gurufóttu ar ekটু cokticali beci asé. Toi yar bade ítaralloi atiyai no fare, lekin zaralloi atiyai faijjé, ítara fiça háiri Bangladecór zobinor mazé aiyóre aigiyé goi. Toi eçé bútore main point, aijja hotá gán óilde eçé bútore, daiyóre aigiyé dé eçé bútore. Ki buli hoódde óile, onorá ekkána gorí hoito kiyal gorí sailé dekíban, bidiyót mazé dahá giyé dé ARA r fuain ziín asé, Islam Mahazor fuain ziín asé, iín Bormáttin Bangladecót mazé aiyé dé ailor uottú duñri duñri, fuluce dhahait duñrar fán, fablik ókkole sur duñrar fán gorí duñri duñri ítara aizar goi. Lekin yiánor babote ARSU honó dóronor bidiyo no turé. Kiyá? Iín gan guruf ítara zuddó gorédde mujahid guruf, mujahid hodin daiyóre aizar goi niki, ítara zuddó goittó zaile ítara ho, ítara zuddó no gorí daiyóre aizar goi, hoilla selfa dura sawa, omuk tomuk, e dóronor honó ARSU ttu bidiyo no tulé. Kiyá? Ítara yó Ruáinggalla haz goríbolla uiththé dé, añára yó Ruáinggalla haz goríbolla uiththí dé, fottí ekzon Ruáinggalla haz goríbolla sar. Ítara hoito maramarit mazé thiki no fare dé, nizor zan basaibólla buli hoito Bangladecót aigiyé, hoito kissúdin fore abar zaibo, arektú mozbut óiyore, e yián hotá. Eddúr añára mamala yián céc gorí di. Lekin zodi mamala yián ARSU r lá óito buli mamala hoilla óito, onorá ekkána gorí báfi saiyon na. Aijjattú hoyek bosór age 2022 salot mazé zehón Bormát mazé gáñthit mazé ARSU loiyóre, AA loiyóre maramari óiye, Arkan Army loi ARSU loi maramari óiye, añáráttu sátta mujahid cóhid óil 2022 ot mazé. Onorá hoito beggíne fúinnon yián. Toi añáráttu zehón sátta mujahid cóhid óiye, añárar koumor bútore eén kissú manúic asé zará sob cómoi saá dé ARSU hoóde tonzim ibáre Ruáingga koumottún ekkebare tita banai félouk. No gorédde haz yián goijjé buli hoiyóre fáçok, goijjé de yián no goríbo hoiyóre fáçok. Mani ekkán dhoóñr bála haz goijjé zatilla, yián ARSU ye goijjé de noó, yián omuke goijjé de, yián ítara nizorár kiyá, nizorár dam baráibolla buli, nizor koumor saport loibolla buli, endilla misá hotá hoódde, endilla hoibó. Ar ze hassán no goré, yián ARSU ye hoóde ettór ettór ham gorédde soóya, nizor koumolla haz gorér buli hoiyóre hondilla hondilla ókkol goré soóya, nizor zatire dóngco goríbolla hondilla haz goré soóya, endilla hoiyóre banai banaiyóre ki goríbo? Sáribo. Toi tohóno sátta mujahid cóhid óiye añárattún, lekin Mog bagittún cót cót jahannamot mazé alhamdulillah añára fathái faijjí. Lekin eçé social mediat mazé hóbor gorom ói giyé dé hondilla, ARSU hodine Ruáingga zuan zuan fuain ókkolore, Ruáinggar bahádur fuain ziín asé iínoré Arkanor mazé gola diyóre maramari gorá goi. Lekin bodda bodda lidar ziín asé iín hoóde eçé Bangladecór mazé boói táke. Loste hoóde añárar koumor fuainre mari féladde, soó hodún fuain mori giyói, hoóde 7 zon moijjé dé noói, 20 zon moijjé, 30 zon moijjé, 40 zon moijjé, endilla hoi hoiyóre bonnai ókkol fáçaiye. Lekin tuñí aijja soó, háillaga 53 zon dóra háiye. 53 zon Ruáingga Bangladec sórkare loiyóre ehón salan de félaiye. Yá baade ítara zuddó gorí daiyóre ebar cómot hondilla gorí aiccé, honikka rator mazé gan gula nai. Duñri, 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 duñri ailor uottú aiyér. Lekin añára iín loi honó golot no dil. Zodi yián ARSU r kéttre óito, ARSU r mamala óito, hoitó de ki, ARSU ye soó Ruáinggar fuain gínoré addénna maddénna bánga hátthu códun diyóre, théla bonduk códun diyóre, uggúa maille tinnúa no, guli uggúa zaile ar no zade, héndilla guli códun diyóre, óre decót mazé zuddó goríbolla gola diye nuá, ítara bebca goríbolla, lidar gín hoóde Bangladecót boói táikke, ela soó fiça háire hoilla gorí dóra duñri duñri aiyér uá, Bangladec sórkaror átor mazé hoóde laste gosá diya foijjé, ítara zindigi keén óibo hoóde, ítara eén keén óibo, hodún fuain mori giyé hono hóbor hoóde, mani hoto dhoilla ze mani hotá hoitó, hoto dhoilla bonnai ókkol koumor muúntu baáir goittó, hoto dhoilla fitna ókkol ARSU r babote koumoré gola dito, zatir monor mazé hondilla hasar ókkol gola dito, hoibár moto nai. Noóile yián yar age zodi éilla noóito tóile nohoitám hotá yián, yar age éilla óiye dé. Yar age 2024 salot mazé yó, sorry, 2025 salot mazé yó, Arkanot mazé Ruáingga ziín zuddó goijjé héçe ARSU yó asíl, Mog bagilloi zuddó goijjé dé, Mog bagilloi maramari goijjé dé, Arkanolla buli. Éçe Ruáingga fuain ziín cóhid óiye, ARSU r torfóttu ziín zaiyóre cóhid óiye, iínor babote yó hoilla hoilla háraf háraf hotá ókkol hoiyé. hóde bebcá goijjé de, ítararé biccé de, eilla de, uilla de. Toi lekin aziya só, tuñí ARA Islam Mahazor fuain zehón eilla dái dái aiyér, mori giyói de, ín to mori giyói. Yá bade ziañta aiyé to 10-15 zon dóri felai de eilla hóbor aiccé añárattún. Onorá yó fúinnon hoito. Toi dóri felai de ín, dóri felaiye, mori giyói de ín, mori giyói goi, yá bade dái eri aiccé de ín, dái eri aiccé. Lekin ínor babote honó hotá nái. Kiyá íba ARSU no de yíanollá. ARSU hoó de íba séraf ikkíni sára, sámannottú sámanno, cóñçottú cóñço búl goróne sai táibo de. Ekkán sámannottú sámanno, cóñçottú cóñço hotá mistek ónne saibó de, golot hoónne saibó de, táp gorí thuñrai sai dóri felaibólla. E sóiya hoó de ARSU yián goijjé de, goijjé de. Gom ham goillé yó. Ítara eilla gom ham yián ene etodin fán no gorér, ebela gorér de. Otiya ruza aiccé de yián, ruza sámmottú 10-20 din bade ruza toiya, Romzanor mazé bajet loibólla maramari uggúa gorí dehá de. Maramari goillé entú hoibó de yián. Yá bade kurbanor age tó hoó de kurban tó ek mac, mac anik fore kurban toiya, kurban eggúa mane goru toru beci gorí hái fare fán, bajet loibólla buli maramari goijjé. Komolla gorér de noó. Yián inolla gorér de, ín zar bebcá te gorér de. Hotá óibo de endilla. Kiyá ó bái? Aññí yó musolman, tuñí yó musolman, tuñí yó Ruáingga, aññí yó Ruáingga, tuñí decólla ham goró, aññí yó decólla ham gorí. Ontoto tuñí decólla ham no goillé yó, ontoto tuñí fikír goró decór. Zará decólla ham goré, Allaye zeno taráre sakses gorá, Allaye zeno taráre kamiyabi gorá. Tuñí yián goró, ontoto dua goró. Añálla buli noó, aññí añálla noó. Eilla Ruáingga zati zedún asé beggúnolla goró, oinno kiyólla goró, ba ARSUlla no goró noóile. Tuñí ARSUlla dua no goró, no goró, tuñí bonnai no goró. Ar sáraf kiyólla nizor zatir bútore tuñí fitna golai diya foredde. Allar waste eilla honó ekkán hóbor fúnile, ARSU ye bóle eilla goijjé, ARSA ye bóle eilla goijjé, ARSUr media ye bóle eilla goijjé, hoddé óile añárar video inor description box ot mazé añárar WhatsApp contact number dewa asé. Onorá sailé yó tuáñra loi zugazug gorí jiníccán clear ói loi faribán.